Ассаламу гӀялайкум, хириял магӀарулал. Ассаламу гӀялайкум, ахӀерти дарганти. Ассаламу гӀялайкум, аявлу къурдашлар. Салам, хирса Лакрал агьали. Ассаламу гӀялайкум, хӀурматлу зи лезги халкь. Ассаламу гӀялайкум, ахӀерти юлдашуни. ИшбархӀи нуша дубуртазир детурхути ва дурадуркӀути пергерла гӀядатуначила гъайдикӀехӀе. Илди сари нушаб хала бегӀтани букьурли датурти ва чеалкӀуси наслули гӀямрулизир детерхес гӀягӀнити гӀядатуни. ГӀядатуни агарти гӀямру се сари? ГӀядатуни сари гӀямру. Илди агарти гӀямру дирхӀедирар. ГӀядатуни агарли гӀямру дузути ахӀен. Ил багьандан нушала республикала бекӀлира илди чедирцӀахъес, илди хъумхӀертахъес халаси пикри бяхӀчиули сай. Илкьяйдали районтала бурганира чула мер-мусаличир, чула шимазир дахъал далдуцуни дурадуркӀули сари. Аслу-минала гӀядатуни гьандиркахъули, илди жагьилтази дурадуркӀахъули. ИшбархӀи нуша илдачила гъайдикӀехӀе. Се гӀелабалтехӀе нушани жагьил чеалкӀуси наслулис? ИшбархӀи нушала передачаличи гӀяхӀладли бакӀили саби Ахъушала районна, Къаякентла районна, Гъунибла районна вакилти. Илди саби Къаякентла районна Первомайскла шила Сумен Кьурбановла уличилси цаибил школала директор ГӀябдуллаев Муса ГӀябдуллаевич, Ахъушала районна МухӀела шила бекӀла заместитель Чупанова ГӀяйшат БяхӀяммаевна, Ахъушала районна бекӀла заместитель ХӀясанхӀусейнова Эльвира Кьурбан-Исмаиловна ва Гъунибла районна Мегъебла, нушала мезли буралли, МемухӀела шила бекӀ МяхӀяммадов Исрапил ХӀямзатович. Бара гьалабван нушала районтазиб, ишди даргалара, Гъунибла, КӀарахъала районнизибра бетерхур аслу-минала гӀядатуни гьандиркахъути далдуцуни. БегӀ гьалаб ил балбуцла цаибил бутӀа хӀушала шилизиб барибсири. Секьяйда бетерхур, иличил бурали дигахъира. ХӀуни бурули кьяйдали, вегӀла аслу-минала тяхӀяр-кьяйда дихӀяс бархбикес нушала дяхӀнас илдигъунти дурадеркӀес анцӀбукьлуми нушала Первомайскла шилизи бакӀиб ишди вакилти, Гъунибла районла, Ахъушала районла, Дахадаевла районла. 25-ибил апрельликиб бакӀили илди. Хуласи хӀисабаккалли, къаршишиш бетаур, цугбикили нушала халкьли, шила шанти, гӀур кӀелра школа, гӀур бучӀанти, илгъуна анцӀбукь бетаур. Биккис гӀяхӀли. ДяхӀнали, гимназияла дяхӀнали, нушала дяхӀнали кидаахъиб номерти, бакӀибти гӀяхӀлази гӀяхӀдизур илди. Гьалли юлдашунали бакӀибти убатурра, кадухибти колкунилерра кадухили, илгъуна ца камси вацӀа биштӀаси убатур, паркгъуна. Даршудешлис багъишлабаркьибси. Ил бетаурсири, нушала къаршибикни бетаурсири. ГӀур вегӀла Дагъиста наслула гӀур гӀядатуни дихӀяс, гӀур жагьилтази бархбикес, сенахӀенну нушала убла минала муса МухӀела шилизи дурабухъун сабри. Нушала Первомайскла шантира 19-ибил дуслизиб чечентазибад илтачи чарбухъуй. Ита гечбиубтири? МухӀу чархӀебухъи, хо учебала хъалики чарбухъунтири. ИтхӀели учебала хъ бикӀуси ит мер-мусаличи Учебала хъ бикӀусири ит мер-мусали, сенна Первомайск ши саби, 57-лизиб чардухъунтирну. ГӀур илад сабри ишди цархӀилтира, Хъарбукла шира, гӀур МемухӀела шантира икӀат ца мер-мусалки дурадухъунали, нушала тарих бикес, гӀур хъумхӀертахъес, нушала жагьилтази нуша урдаимбаркьес укидикибтири или. ХӀисабаккалли гӀяхӀли бетаурил нушала пикри. Разили калгун нушала шила шантира бакӀибти гӀяхӀлира. ГӀяхӀлира. Илди Первомайская ши цакьадар жагьилси ши бургар, ила гечбиубти сабхӀели. Илабтани жагьилтани илди далав гӀядатуни дигахъу? Нушала ши акӀуб саби 57-ибил дуслизиб. Иш дус октябрьла 25-ликиб как раз бируси 60 дус. Илгъуна пикри леб нушала байрам дураберкӀес. Нушала шилизиб леб декӀар-декӀарти шила шанти, миллатуни леб, мулебкӀила леб, мухӀела леб, хӀурхъанти леб, нушала Сергокъалара уйзибти, сирхӀяла леб, сирихӀянти леб, бархьли буралли. Ца цархӀилти миллатунира леб, гӀяхӀли бахъал леб халкь. КӀархъуни калгун, дашачибад нехӀрикӀе, булккуни калгун, ца цархӀилтира калгун. ХӀисабакӀалли, илгъуна интернациональный ши саби нушала. Илти гьарли гӀядатунра, гьарилла сира мешу-мешу кадил дургар. На гӀелализир мушукадиркулси. Цаличи ца. Да, цаличи ца мушудиркулси. Ну, хъумхӀертахъес илти гӀядатуни нушала, илтигъунти мурталра дурадуркӀулти нушала шаддиргьунби, къаршибикибти гӀяхӀли лей бикули, арбикули, илтигъунти дурадуркӀулти мероприятие. Илкьяйдали ил байрам бетерхур МухӀела шилизибра. Ишди лебилра нушани иша бурибти шимази, МухӀела шилизи, Хъарбукла шилизи ва Первомайская шилизи гечбиубти саби Ахъушала районна МухӀела шилизибти адамти. Илди лебилра учибяхъили, байрумти дурадеркӀибси секьяйда бетерхурал МухӀела сунела ил бегӀ гьалабси шилизиб буру ГӀяйшатли. Нушачи июльла 17-ликиб ишдусла бетирхъусири мероприятие «Кинай хӀерирули унра» бикӀуси. МухӀела ши акӀуб саби 1392 дуслизиб. Ил шилизи арбякьунтири бусягӀят саби мерлабиубти Дахадаевский районна, Гунибский районна, Каякентский районна халкь. Илдира цалабяхъили, нушала халкьлис или кили арахъес бикӀулри, сегъунти дуибти нушала минала мерла гӀядатуни, нушала мила мер дурабухъунти гӀяхӀли. Илдира цахӀнабяхъили киалкьуси наслулизи багьахъес, кинал сари нушала хӀячми. Ил мероприятие баркьибхӀели, МухӀела шилизиб гьар районни, гьарилра шили майдан баркьибсири. Илара кадихьили чула гьаларла ваяхӀ, тӀалхӀяна, някъла хӀянки, гӀур илди силик кадихьили ледри. Миллатла беркеси. Миллатла беркести. Гьар вакӀибси гӀяхӀяй, гьарил майданник гъамиули, гьар адамла шила, районна силики чус бикӀусгъуна гӀяхӀбирус хурег халбаркьес, ил кадихьибтила ваяхӀ ахтардаркьес, сунес имкан лебсири дикуси сунела национальный хурегла укес. Ил бегӀла гьар-гьар нушала лябкьят гӀяхӀли нушали хурабаркьибтири. НехӀсаккали ишдус абхьибси кӀеб художник Ахмеда МяхӀяммадсаидовичли, Мугинское подворье или урабихьили сабра. Илара лебилра хӀябал этажликир кадихьили сади МухӀела шилизи диркьули калгунти чӀянкӀби нушачиб лебикӀар, кьалтинти душули калгунти, някъли вязать даркьибти, някъли дершибти гьимиртачил. Гьимиртачил, да. ГӀур гьаларла дусмала язла ваяхӀ, арцла даршибти хӀевни, гьалар илди, гьаларла костюмти сабулхъали, гӀур чула сегъуна-биалра разиси анцӀбукь кабикибхӀели, илди кехӀул дурабухъи диркьути делхъ. Илдала кибаахъиб или Мугинский подворьелизиб гьалав акӀубхӀели иштӀаси дурхӀя кинай керкьулил сирила. Сирилизи. Сегъуна илис лайлала макьам бучӀулил илила нешли, илила хулати хала нешли, бакӀибти гӀяхӀлали се илис дедлугулил. Ил нушала мероприятие гӀербуцибсири нушала районна глава Ахмед ГӀябдуряхӀмановичли, сайра бекӀли иубли, мурт сегъуна пикри бухили дуркьялра нушала чархӀебаркьили, гӀердуцили, кумекбаркьили, илгъуна нушачил варх узус адам сай ГӀяхӀмад ГӀябдуряхӀмановичра. Шила глава администрациялра чумалра ил биркьус мероприятиелизив сай гӀелахӀейзурли, сай бекӀли иубли, кабикибти гӀяхӀлала хӀурмат баркьили, аркьасилара хӀурмат баркьили, илай вяшкадикӀул барх баркьибсири. Нуша гӀяхӀял разили калгун гьаланшил бакӀибти гӀяхӀлаки. Нушали диубси хӀялдал хӀурмат ваэс къайгъи кабиркьул дуира. Къугъаси нушала майдайки кабухъили выставка лебри, Дахадаевский районна лебри, Гунибский районна лебри, МемухӀала, гӀур Каякентский районна лебри, гӀур илди къугъати спортивный мероприятиеби детаур. Гьалли дакӀибти авал районна спортсментал кидаахъиб. ГӀурра илди нушала гӀяхӀли разили калгун, районна отдел культурали гьар дакӀибти районтала чула концертный программа кабухилри. Или гъайикӀалли, нушаб гьанбиркулра нушала килабкьаси наслу левси. Ил дарсли бетурар интернациональном воспитании. ГӀур нушала гьар бакӀибти лебилра авал районна гӀяхӀлали возложение баркьибсири нушала кӀе парк славы героев. Памятникуначи. Памятникуначи возложение баркьиб. Центральный паркла, лицейла имени Сагид Нухкаевича Абдуллаева гьалаб икаб кӀе памятники героям соцтруда, соцтрудла геройтакира, ит школа убихъул калгунси учёный гӀялим Саид Нухкадевич Абдуллаева. Гимназия. Гимназия. Гимназия леб, суненира убихъуси Сумен Кьурбанов, Герой Советский Союзла. Итаб баркьи возложение, итаб бетаурси нушала столра бакӀибти гӀяхӀлачил, круглый стол. Круглый стол гъайдикӀул калгунра. Или нушала килабкьати дехӀну, килабкьас поколениелис наб гьанбиркулра. Итдали ит гьатӀира гӀурра гӀяхӀбаркьили, гӀурра ила чула отношениеби гӀяхӀдаркьили, цаличи ца башули. КӀед нушала шилизир интернациональный бракунра, ил Дахадаевский районнизиб бакӀибтала кӀеб, Каякентский районна кӀеб. Дербентизирти. Гунибла бехӀеквач. Нет. Бирар. Бирар. Это будет. Гунибизирадра карукес ахӀен. Гунибизирад карукибси рехӀеккура. Ца Исрафил нушачи вакӀибси рехӀеккура. Гунибизирад карукибси рехӀеккура. ГӀур нушала женсоветла председатель сари районна, Абдуллаева Патимат Аминовна, ит рикӀули кита история вегӀла арбякьунси хӀябалусили кихӀябкья лебси аккара. Нушала гӀурра кьасбиркья илгъуна мероприятие баркьес, пригласить гӀурра бахъил гӀяхӀли, нушаб бикӀулра ученикуни, хулати классунала кабукили, нушала дурхӀначил тянишбаркьес. ГӀур илдигъуна мероприятиеби гьатӀира гӀурра диахъес. Илгъуна далдуцуни диралли, илди челкӀус наслулисра гӀяхӀли дарахъес, саби, далра дала саби. Хъумра хӀерту нушала мурталрис. Саби, нушала ши халбиркьу саби, ши учёныйтала, гӀялимтала, игитунала. Игитунала. Поэтому нушаб бикӀулра ил гьатӀиралра илдала гьунар хъумхӀертахъес, илдала хьулчи кенцайд багьахъес. Кьасбиркья килабкьализибра илдигъунти далдуцуни гӀягӀниси детерхахъес. Дарган мезлизи халаси пай кабихьибси. Да, дарган мезлизи халаси пай кабихьибси нуша Сагид Гӏябдуллаев. Хьулчили биахъули даргала мезла алфавит дураибси. Саби. ГӀур илди. Грамматика белкӀунси. Саби. Саби. Цаибил грамматика белкӀунси Саид Гӏябдуллаев сай. ГӀергъити байрумти детерхур Гъунибла районна МемухӀела шилизир. МемухӀе, ил игитунала ши саби. Илабадти саби МяхӀяммад ХӀяжиев, нушала подводник, машгьурси игит, МяхӀяммад ХӀямзатов. Илкьяйдали бузерила игит ГӀябдурашид МяхӀяммадовра илавадси виэс. ГӀялим Дамадан Мегебский, итхӀелла жяв заманала ит гӀялимра итавадси сай. Илди лебилра машгьурси, илди акӀубси машгьурси ши, МемухӀела ши бикӀар дарган мезли Мегеблис, Гъунибла районнизи хьурабиубси, илди дарганти саби. Илдачила хӀушачиб секьяйда бетаура, Исрафил ХӀямзатович, байрум? Нушачибра нушала ил гӀягӀнила царара мероприятие, царира ил хьунал байрамт, цала байрам нушала МухӀянтила буэн, Первомайскла буэн, вообще Куша администрацияла буэн, илдили се хӀябаркьли нушала ичиб цала мероприятие нушани хӀябиркьас. Ахъушала район сабри илди сиптакартили бетаурти. Илди гьар селра далдуцуни дурадеркӀес гьалабихьибси пикри. Гьарил мероприятие чебикӀан илди. ЖамигӀятлис авадандеш, разидеш, МухӀянтсра, Первомайсклизирара халкьани гӀягӀнила Дахадаевский, Хъарбухцуни рабакӀили, ил, в общем, гъайли разили, авадали арбякьун мероприятие. Ил балбуц дураберкӀибсири, иша бурес гӀягӀнибиркур, Ахъушала районна МухӀела администрацияла сипталичил Ахъушала районна бекӀ МяхӀяммадов ГӀяхӀмад ГӀябдуряхӀмановичли гьалабихьибсири илгъуна пикри. Миллатла ва политикала министерствола балбуц «Севан хӀерриулри унра» бикӀуси проект хӀясибли, илала дазурбазиб дураберкӀибсири «Аслу-минала гӀядатуни хъумхӀертни» бикӀуси илди далдуцунира. Илгъуна районнизир дурадуркӀути мурталра далдуцуни диаб, декӀар-декӀарти культурала мероприятияби диаб, спортла хӀязани диаб, нуни балули кьяйда, Ахъушала районни илди дегӀ гьалар гӀердурцути сари. ХӀушала шилизиб секьяйда бетурхур ил балбуц, Эльмира Курбан-Исмаиловна? Саб, барх саб, нушала главани ГӀяхӀмад ГӀябдуряхӀмановли дебали гӀеббурцул саб илгъуна проектуни. ГӀяхӀмад ГӀябдуряхӀмановли бурибси се сабри идея ил проект бетерхахъес? Ахъси даражаличи бетерхур, разили бетерхур ил балбуц. Шанти разили калун. Дебали гӀяхӀси байрамра бетаур нушала, МухӀебра бетаур, МухӀебра бетаур, Первомайскизиб бетаур, Хъарбукизиб бетаур, бахъал халкь бакӀиб. Баркалла бурес дигулра нушала Ахъушантала, Ахъушантала районна уличиб иштала районтала бекӀунас, главанас, поддержка барибсис. Илкьяйда нушанира баркалла багьахъес дирехӀе Ахъушала районна ихцад шими лерли, ита гечбиубти МемухӀела, Кьарахъала районнизибти. Итабра илди кьарахъанта биаб унраличиб, илдала мезра далули дургар, илданира гӀяхӀил унрадешличил хӀербирули бургар илдира, Гъунибла районнизибти унруби. Нуни цархӀил бурес бикӀулра, нушала илдигъунти дархдаслушуни мемухӀентачил, Ахъушала районтачил, Дахадаевла районтачил, бикӀулгъуна народный дипломатия гьалабра лебсири. Да. Гьалабра лебсири, мурталра лебтири, илди хъумхӀертули лебтири. Наб ишаб къилбаркьес бикӀуси ишгъуна саби. Илдигъунти далали нушала правительстволи, министерство, миллатуна министерстволи просто халкьла иш порыв бикӀар, идея бикӀар, гӀербуцили илдали, вот ил халкьлизи инициатива снизу бикӀусиван, ил гӀербуцили, ил вот хуласи баркалла багьахъур нушала министерстволис, миллатла. Нушала районла бургас, шила бургас. СенакӀарану, кӀибяхӀлилра бархбасуй, лебилра шимала ихти халкьра укибяхъали, балутази гӀурра дебга баркьили бални, хӀябалутази гӀурра багьахъес, илдигъунти гӀяхӀли хуласи хӀисаб бикеси хӀянки, килабкьаси наслулис бяркълис хуласи асар баркьибси хӀянки саби ил. Вот, или гӀурра нушала хӀукуматра халкьра барх бузалли, дила пикрили, гьатӀира гӀяхӀли бирар нушала анцӀбукь килабкьаси. Бирар. Илдала дурарад хӀушала гӀурра сегъуна далдуцуни дурадуркӀули дирара? Первомайскла шилизир, школализир, жагьилтала ургар? Школализир, масала, нушала гӀур цархӀилти школазира дургар ихтигъунти. ГӀур гьар дус нушала лебси саби гӀур фольклорный праздник или. Фестиваль. Фольклорный праздник. Гьала-гьала бетурхур нушала школабазиб. ГӀур нушали октябрьликиб цаибил, кӀиибил алхӀят бархӀи октябрьла День работника сельского хозяйства саби. Ну, илдигъунти фольклорный концертуни нушали нушала ГУП «Каспийлис» кидиахъулра. Миллатла палтарличил. Да, да, да. Илдачил, гӀядатуначил делхъ. Илди нушала ялчни бузути, илди ГУПлизиб бузути хӀянкизарти хӀисабаккал разили бирар. ХъубхӀертули дяхӀнали далали илди биккес анцӀбукь саби. Хъумуртули, хъумуртули бикӀун, хапли хапараккал илдигъунти кидаибали или бирар. ГӀур школабази детерхули, шимази детерхули регӀилти байрумти фольклорный халкьла. ГӀур районнизи детурар илдигъунти мероприятия. Районнизи Мурталра нушала даркала шимали гӀяхӀти мусин дурцу, гӀяхӀла хӀядурбиубли, республикализи башули илгъуна даим баркьили, шаддиргьунби диркьултигъунти байрумти. Октябрь базличиб имцӀаливан гьар дус бирар гӀяхӀялдешличила, куначество или бикӀарну, иличилара далдуцуни дурадуркӀули дирар. Иличила се бурес вируда? ХӀушала школализир се дурадуркӀу? Яра хӀядурдеш бирулрав? Нушала школализиб урира куначество баркьили, из Гунибского университета, по-моему? С Бештинского участка. Аха. Лебри нушачи гьатӀли бакӀибти, нушала итабад школьникуни, итала школализиб нушачи кабукили, ила бегӀтира башули, нушара дашули. Илгъуна школала мероприятие диркьулдира нуша лицейлиад, гимназиялиад. Ил шайкиб халаси хӀянки биркьулбира нушала даргала мезла учительницабали, лицейлиарси Жума Магомедовна, гимназияси Муксум Магомедовна. КӀелра хьуни халаси хӀянки биркьулбира ил национальный обрядунала, обычай, традициябала хӀякьлизиб. Мурталра гьар праздниклис, гьар мероприятиелис илдали школаб халаси концерт кибиахъули бирар. Школа дяхӀнази кеахъули чула национальный халала форма, халала делхъани, далуйти, патриотический тема бакила. ГӀур илди школазиб, лицейла хаслира гьар замана се мероприятие биалра, илдала мурталра хӀядурси, постоянно действующий бикӀар, гьар замана бузуси тебси саби художественный коллектив. Именно национальный танцыбал, национальный делхъла, далуйтала берхӀи. Пригласить, илди чула тӀалаббирхъу белгӀун мероприятиелики районна руководство, гӀур отдел культурала, гӀур нушала се мероприятие лебли, гӀур тӀалаб кабахъали нушаб районна руководстволи. Хасир нушала ушкулазир гьар замана гӀяхӀял кираэсирар, гьар замана кумекчили кираэсирар Эльвира Курбан-Исмаиловна. Биккали шилизир, биккали школар, биккали нушала шилизир дахъил гьаларла мерани кӀед, БяхӀхъала калгӀя кӀеб нушала шила байлар. Жяв заманала БяхӀхъала калгӀя кӀеб. ГӀур иш гьаннехӀе нушала 13-ибил июльки бетаурси «Сен хӀерирулри унра» бикӀуси сила берхӀи нушала икаб хасбаркьили, ил Темирланна нашествие бетаур заманалис нушала мер кӀеб икаб, ит кабихьибсири капсула. Тарихла мер. Тарихла мер, ила кабихьибсири капсула, килаб кьасдусзи проектировать баркьили, илаб памятник бира нушала жертвам Темирлана. Иш нешла някълази иштӀасар хӀеуцибси. Илра нушаб гьанбиркулра, бархли бетур килаб кьаси наслулис, сегъуна зулмуличил, гужличил буилил нушаб гьалаб, нушала хала бегӀтас арбякьунси наслу халаси къиян. Нушала шилизиб школтас, халкьлис халаси кумекли бетуру саби предпринимательти. Школис айсулбирар илдали гӀягӀнибикибси инвентарь подароклис, чул духӀни бучӀахъуси мелла. Ихуна шилизи мероприятие биркьули биалли, илдали арцличил, сила биалра гӀягӀниси гӀягӀнидеш леб биалли, тӀашкабизули кумек кабаркьили, гӀур илизибра нушаб гьачамалра илдала отказ биркьули хӀебирар. Илкьяйда икьалабирути леба ила? Бахъил икьалабиркьути кеб шанти, бахъил икьалабиркьути шанти кеб. МухӀенти. МухӀенти. Илдали гьалава нушаб организовать баркьиб нушала Семен Кьурбанович геройла у бикибси мерла Керчлики поездка, гӀур Муги-Керч. Муги-Керч бикӀуси автопробег. Автопробег барес, да. Илдани икьалабиубти. Лебилра предпринимательтали икьалабаркьили бетаур сабри ит. Инициаторли дураухъунси районна бекӀ ГӀяхӀмад ГӀябдуряхӀманович, шила бекӀ Муртазали ГӀяхӀмадханович, гьала-гьала чулра кабихьили, чул духӀналра, гӀур лебилра предпринимательталра илгъуна цӀакьличил баркьибси сабра гӀяхӀли бетирхъур, бякьунти гӀяхӀлира разили калгун Севастопольлизи. Симферопольлизи, Севастопольлизи. Севастопольлизи бякьунтири. ГӀур итаб илдали возложение баркьибсири Семен Кьурбановна хӀяблики овни кадихьили. Илат бакӀибхӀелра илди нушали анистахӀялли гьуни даили илдас аркьялра гьунирбатурли нушала халкьла гӀядатличил. Илра нушаб бикӀулра нушала килаб кьаснаслизи кибаахъес, иликибли сегъунти буилил нушала адамти, сегъунти сабил ишбари, гӀур гӀяхӀси биалли, гьал бархбикили, гӀяхӀси хъулабаркьили, вайси къиян биалли, халкьли кибси ахъбуцили. ГӀур илдигъунти вяшкабикӀути халкь саби. Нуша мурталра нушачиб нушала берхӀилис кебиути уцбирциван, гӀяхӀливан саби. Первомайскла дахъал нушала дархти хъалибаргуни лед. Тухумдеш детаурли дургар. Тухумдеш детаурти лед. Цал-цал хӀялусир ургхӀергар. Нушачи гьар замана гӀяхӀял ируси нуша отчестволичила гъай хӀедикӀа Исрапил. Хуласи кьасра биркьуса ишили, илди кӀелра шила ургабси дикки имцӀабаахъили, духӀнази келабкьаси наслузи аргъахъес, кинат саби саби, кинат саби чула хӀячми, да, дагьахъес бикӀули саби. Илгъуна хуласи хӀянки биркьул бирар Хъарбуклира. Нушабра ишди адамти бакӀалли, нушала гъамтиван, нушала уци-урши бакӀибтиван гьуникадиули, нушала диуста хӀялки хӀурмат кабаркьили дирехӀе. Нушала гьар балбуцни гӀурра тикрарбиркьулра, районна руководство нушаб гьунибиут саби. Кумекли бирар мурталра. ГӀяхӀли кумекли бирар. Ачаналра нушала гъай чархӀебиркьут саби, гӀяхӀли кумекли бирар. Иш кине хӀерилра унра бикӀуси нушала мероприятие биркьяли, Эльвира нушала гьар кьяшла кантис рарх рузули нушачил детаахъес хуласи къайгъира баркьиб сари, хуласи кумекра баркьиб саби. Районна бекӀ ГӀяхӀмадкьали дугилра вашул уиб, хӀерилра уиб. Илцадра нушаб гӀяхӀли бикӀу мероприятие саби, нуша гӀяхӀли разир катра калгунра, нушала гӀяхӀлира нушаб гӀяхӀли гӀяхӀбизур, цалра илгъуна се аккалли, къугъас чулкахъес выставкара кабихьили, чул бамсира ахъили, гӀур калгунра, предпринимательтасра баркалла кадикӀулра. Нушала итти районна главали ил мероприятие муги Керчь баркьибти духӀнас именной похвальные листы, грамоты вручить даркьиб. Районна почётные грамоты дариб. Дариб. Гьар ил спонсорлис мероприятие Керчь муги пробегла грамота вручить даркьиб. Хулас баркалла багьахъур. Сунелра чи предприниматель гӀягӀни икил иалра, районна ухӀнав, республикала ухӀнав, Россияла ухӀнав, сунела урс кумек баркьили, ил адамлис вайси гӀяхӀси бекӀ баркьили, тӀашкайзурси илгъуна сай нушала районна руководитель АхӀмад Абдурахманович, шилис Муртаза Ахмедханович, кӀелра, лебил район руководство гӀурра нушаб ихгъуна кумекчил биуб саби. Баркалла чус хуласи. Ишаб бурес гӀягӀнибиркур, Дахадаевла районна Хъарбукла шилизира детерхуртири илгъуна далдуцуни. Илар тарихла дурсри или кадихьибтири дурсри. Чеалкӏуси наслулис илди гӀибратли диахъубли чедаахъибтири тарихла дурсри. Хъарбуки дякьунра нуша май бацла кӀиибил. КӀиибил, да, кӀиибил. КӀиибил килдакьуйку. Къугъали гьала-гьала Уркухъла шилизи дякьуй нуша. Школа кибайра. Сагаси школа кибайра. ХӀисабаккули гӀяхӀбизур наб школа. Хуласи актовый зал. Да, гӀяхӀли гьаларбякьура ил школа. Къугъати, ахъти, шалати уркьугьунби, классуни хулати, гьар селис кабинет оборудовать даркьили, чус гӀягӀнити секӀал кадихьили, физкабинетлизи гӀягӀнити чус кадихьили, химкабинетлизи илдигъунти далкьаурти кидитаибти кабинетуни кӀелри. Гьайгьайра, илдигъунти кабинетуназиб вегӀлис гӀягӀнити, учительлис гӀягӀнити оборудование диубли, гӀягӀниахъултир диалли, гӀяхӀси дарс кабихьес вирус сай, пайдаладаркьили бегӀлара халати технологияби, инновационный технологияби бикӀули саби илдас, компьютерти леду, проекторти леду, интерактивный доскабачил, илдигъунти Илди школаба, Дагъистайзи бикӀи къугъас школа кахӀебаир нуни. Ну, жагали ишбархӀила тӀалабуначи мешули барибси. Да, ну, сена нуни лей, директор школа сайлин, хӀуни гӀяхӀси кьимат кабатурли ургиди. Илдира, илра саби, ну, Дагъистайзи, Дагъиста тура калунра 10 дус, северлизи узули калунра. ГьитӀад кидайра, ну узуси шагьарлизи 10 школа лебри. Цугбуцес цалри, гьитӀи нушала бегӀла белкъунси, экономический шайзиб округ саби Ханты-Мансийский. ГьитӀадликира гӀяхӀси школа сабри. Нуни пахру биркьулра, Рикти дахадаевцевас илгъуна школа кӀебни багьандан, илгъуна школа баркьес главалра цахӀси хулас кьин кабихьили, гӀягӀнили сайгал. Саби. Ил гӀебхӀебуцурлири, бетарили. УркӀи хӀяйцал вегӀла халкь, вегӀла районкилар илгъуна школа баркьес ирус аккара. ХӀисаб аккули гӀяхӀбизур. Ил туратар Хъарбукла шилизи дякьунра ну, чула гӀядатуни, чула наслу бихули, илти мегьла хӀянкилизи бузули, комбинат кӀебри илдала гӀяхӀси. Комбинат кӀебзи, бузули кӀебали комбинат. Ит беккали ярагъ. Комбинат бузули ахӀен, гьар адамли хъулир. Хъулир диркьу. Предпринимательти тахӀялилтигъунти. Илтигъунти кидаахъиб, устадеш чула кидаахъибтали, гьалабла пушни кидаахъибилти кузницализибти. Дисби ханжулти дирули кӀебала? Дисбира кӀебри, главали жаб гьарил гӀяхӀяйс ца-ца метросра гиб, дисра гиб. Да, панжуни. Илтигъунти, илти гьал тамандиубли регӀур, нуша леври кидаирилтали, кинайси биркьусил балул хӀули кидаирилтигъунти, чула устадешур бихули кӀебригдали. Илти гьал тамандиубли регӀ цахӀси майдай кардукли шаттир гьунра дураберкӀили, гӀяхӀти гъайра дурили, хъули разили калунра. Вот, ила гӀяхӀбизур хӀисабаккалли. Нушала именно даргала шимази, дахъил шими дяхӀяку ихтигъунти хӀянкурбала лебти. Някъла устадеш лебти. Нушала ЦӀудхъурла шимира кӀерикди, ихти нушала Дахадаевла визитра кӀелти, Балхалла кӀерилти. ХӀисабаккули гӀяхӀси саби дяхӀнасил. Гьалабла Амузгила ши гьанна бузули хӀебургар илкьяйда някъла устадеш? Амузгила, илдалар лертири устадеш. Гьалаб ярагъ диркьуси се сабри илдала? Илдала Амузгила шантал небси сабри, гьаркили гьалабаркьибси дамасский шантай. Сабри илдала гӀелхӀебулхъуси, хӀилла дигӀяндеш битахъили, дигӀянкабиубли. Амузгилара Дамаскалара ит дигӀяндеш балули ахӀен гьанна бикайчи. БалхӀебалули саби. Их музейлизиб хӀеб бикӀули саби илгъуна шушка, хӀебли биалра илала. Нушала вообще кинаялра илди даргала халкь, центральный округ саби, нушала даргала хӀисабаккалли, пагьмукерти халкь саби, устадешлис. Саби, някъла устадеш лерти, адамтачи уркӀи бирути, чула пагьмурти дихӀути, илкьяйда гӀядатуни дузахъути халкь саби. ГӀяхӀялдеш гьаладирдашахъути. Ит замана гьалабла манзил гьатӀиралра гӀяхӀти гӀяхӀялдешлис секьяйда дирулри илдани, секьяйда гьунибиулри гӀяхӀяллис? ВегӀла хъайиб се биалра камли биалли, унрализибад сасили белгьи маза-мас, хӀяйван-мас гьунибиутири. Илгъуна пергерла халкь саби дарганти ва дагъистанланти. ИшбархӀи нушани даргала шимазир дузахъути гӀядатуначила бурира. Илди хъумхӀертахъес, илди дузахъес ва чеалкӀуси наслулис далахъес бегӀ гьалабал ясли унхъразибадал бехӀбихьили хӀянчи барес чебиркур. ГӀур биалли школабазиб. Илдас гӀергъи жамигӀятла ургаб. Илгъуна биралли, наб гьанбиркули саби, илди гӀядатуни хъумхӀерту. Наб леб баркалла биаб истигули гьабалабал Ахъуша районна глава Ахмед Абдурахманович Магарамовлис, гӀур Каякентла глава Магомед Эмин Гаджиевич Нажмудинович. Или Нурудинович. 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 Магомед Эмин Нурудинович. И Жарула Амарович. Илхунал нушала Гунибский районла администрацияла бекӀ Ахмед Далгатович. И гӀур илгъунал царара культурала коллектив районла администрацияла. Гьар бекӀул мероприятие, Хъарбухлизиб биаб, Первомайскийлизиб биаб, Мугилизиб биаб, нуша поддержать баркьли, нушачи биал гьарил мерличи участие баркьли. Баркалла биаб чус. Бурес дигулра нушаб внимание барибси Министерство национальностей, Татьяна Владимировна Гамалей сураки праздникичи, илала заместитель вакӀиб Ахъуша праздник байрамичи. Илдала поддержка нушани чебаира, халас поддержка лебри. Халас хӀянчи бариб ишдус МухӀела администрацияни. Сен-сенал нушала автопробег бариб ишдус, Муги-Керчь. Халас хӀянчи бариб иштани. Иштасра баркалла бурес дигулра. И Къаякентла районнис. Къаякентла районнис. Дебали халаси, да, халаси праздник илданира бариб. Халаси хӀянчи чебаира нушани барибси. Ушкула чебаира. Халаси чула мемухӀела собри дебали халаси патриотический се хӀянчи бирул саб ушкулаб. МухӀянтала патриотический хӀянчи бирул саб. Ит хӀянчи хӀебиалли, иштала предпринимательтунани халаси кумек бариб бурги. Халаси кумек бариб. Кумек хӀебири, хӀебиалли, илгъуна хӀянчи уштилтани бируси ушкулаб. Чула шила, шантала, школала у ахъбуцес багьандан, килабкьяс наслулис или примерли биахъес, сен гӀеббурцу, сен баркьес гӀягӀнисил, халас кумек предпринимательли биркьу. Школталра гьар мероприятие 23 февраль яти майлис биаб, илдала халас хӀянки биркьу кӀелра школала директортала, лицейла Тимур Магомедович, гимназияла Муртазали Бахмудович. Чулра халаси хӀянки биркьуса по воспитанию учеников интернациональный бархбикес. Халаси хӀянки биркьуса билабти учительтали. КӀелра школа, лицейзира, гимназиязира учитель цаибилра высшая категорияла. Райузира, республиканский уровенникидра гӀяхӀти школтала лугӀизи халдиркьуцад саби. БегӀлара мягӀничебси ил саби. Школабази бируси хӀянчи, чеалкӀуси наслулис ил дигахъути гӀядатуни чедаахъни, далахъни, ил саби бегӀлабси хьулчи. Баркалла бахъси кӀелра школа учительтас, директортас, илгъуна хӀянки чула биркьни багьандан, шила руководствос, район руководстволис. Нунира багьахъес дигулра хӀуша баркалла, хӀуша иша дакӀнилис, хӀушала шимала, районтала бургас ва хӀушаб илди бутӀакьяндеш дарнилис. Илгъуна жагати гӀядатуни хъумхӀертахъес гӀуррара далдуцуни дурадуркӀниличи ну рирхулра. ИшбархӀи нушала передача ахирличи бикиб, ахӀерти дарганти. Нушачи гӀяхӀладли бакӀиб Къаякентла, Гъунибла ва Ахъушала районна вакилти. Ну даргала миллат передача бузахъуси Наида Гъуруева.